Паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттыны агъоммӕ хицауады хӕдзары аныхас кодтой бархӕлдтытыл. Цыппар ахуырдзауы фӕлварӕнтӕй федде кодтой. Бар сын нал уыдзӕн дзуапп раттынӕн ацы аз. Сӕ фылдӕр хъавыдысты чырӕ телефонтӕй спайда кӕнын кӕнӕ сусӕгӕй фыст гӕххӕттытӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ кусӕг къорды ӕмбырды. Дзырдтой ма дзы фӕлварӕнтӕ раттыны сӕйраг бонмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Райдайдзысты дыууын ӕстӕм майы ӕмӕ фӕуыдзысты дыууынӕм июны. Скъоладзауты зонындзинӕдтӕ иртасдзысты 14 предметӕй. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ратдзысты 4000 ӕмӕ 828 адӕймаджы. 200-йӕн дзы се нӕниздзинад у хъыгдард. Уыдонӕн сараздзысты сӕрмагонд уавӕртӕ. Фӕлварӕнтӕ уыдзысты 28 раны. Иууылдӕр сӕ сифтонг кӕндзысты ӕфсӕн иртасджытӕй ӕмӕ видеокамерӕтӕй. Будем надеяться, что ни штормовых ветров, ни грозовых дождей, как в прошлом году, не было. Но в прошлом году, несмотря на то, что были и в Ардоне проблемы, и в Кировском районе, спасибо сетевикам, все своевременно отрабатывалось, и никаких сбоев, и никаких ЧП у нас не произошло, потому что в течение получаса все неполадки устранялись. И очень надеемся, что и этот период ЕГЭ, ЕГЭ 2018 года тоже пройдет без сбоев.